Kaham jotono haino hai lamsok phiro tei waisa ani channel o, hwnkhe tak hwnkhe mai mui songtwi twi tam khai tong hwnkhe nai bai do. Nari tamo omo tangjak nokni. Pura ko table clean khai tonglai o jaga amswk khe unnecessary manwi bangsukha. Ni tak mo joto side khai bai kha. Mo se bai ma thang siwi yang korok debjak hai nukya da jaga pura bai thangkha. Abo no oro je nangya rok manwi rok. Okhe bai gana nagadi agini 5 taka rang. Omo hanse ton tonjak si omo. Aro manwi rok bangbai mani. Ingko oro naigadi. Headphone rok, eko suchi rok, yastem rok, tam tam rok hai manwi bangmani omo no kaisa kaisa khe nai se manwi rok okhe ma tongsu. Oko bai gana. Omo hai bangma se naigadi. 5 taka, coupon boron jani. Reliance. Thangwi paidi. Pantaloon ni se. Mo buphur pai phus mankha mung nadi. 500 taka, 500 taka off ni duita oko manmani. Table tola rijak. Tak se o table clean khe phuru mano. Khibi no rima kha ta. Khibjaknai khe yang kagos o khibi bai khe na. Imo no nang naila. Ani earrings bangmani. Obo agi kanmani. Oro bo to nahadi ko bangma. Paibaima se kanjak emang oro kwbangma se kwtal. Tomang tomang se rong kak thamai khe. Bangmani. Omo to oro ordek se nogo tei kwbangma tong. Omo khe kwchai se tongkha. Ani bang bai sukha. Ang bo mwchang sala, bukung kanwi. Nahar ani bukung phogwi sikang bo. Ang koli kanwi da mwchang. Ma tamjani ekdom boronjani oko borokno sol tong sio. Nadi ang bukung phugwi nakha. Aya, omo agi paimani earrings. Omo phain si phain paimani si obo. Hwnkhe naithokjagwi pai omo chikon sa. Ang amtwi earrings rok chikon chikon ma hamjago, kotor kotor ha hamjakya. Hwnkhe aphuru paimani. Tabuk ang kanjago. Rangchak rokni ta agi hwnkha hwnkhe haino bazar ni paiwi o stone ni chikon chikon rok se paikha ano. Eko thik khe rwbaikha kumote. Agini je kwcham nangya rok khibi rwbaikha ta khibi rwbaiwi omo tak teisa bas khai ri rwbaikha. Tini duibar nokma pharkha lengwi thangkha mai se chajakya khu mai o khuisuka takle mai chagana. Mai chepe baikha, mai chepema pore hwnkha khe satungo kisa tongwi grana hwn tongo. Sacha thanglaiwi hwnkhe naigadi khwnai rok sukha khwnai burun simi rana hwnmani rajakya wng tongkha. Hwnkhe kisa khwnai raina gana hwn tongo. Lok suka naila. Pura buchuk wngko kwpla sing tongsu khwnai aswk longmani. Khwnai teibo kwbangma tongmani si agi tago china khwnai komang komang naigadi. Buchuk khwnai kwnwi khakai tomswcha rok singwi tongo amswk khe khwnai komwi suka. Agi school o tongphuru amswk khwnai bango amswk khwnai bango ani. Mo to normal si kumo se amswk tei khwnai logo ani pura bwchang lai thang khwnai amswk logo. Hwnkhe tini kisa khwnai ranani uansuk tong tongo, hwnkhe sacha thangwi khwnai raisinai. Satung tongmani, satungo sakchuk tongma se. Bokhorok ni thangkha. Tong tongma le sacha phai paikha hwnkhe. Borok khe tos aswk lai yakho. Mwkhwng chana muchungma hai wng thangkha atumsa satung aswk tongmani bokhorok mihimwi bokhorok khe sai tong siwani. Tola phai paikha ang satungo tongmani tamjani sida bokhorok mihimma hai wngwi thangkha hwnkhe ba tola phai paikha hwnkhe khwnai rana hwn tongmani boroni wngkha nobar phai tongya diba hwnkhe khwnai rakha hwnkhe khwnai kobon thangmani joto hwnwi rabuli ang tongsutugo wngkha khwnai rok rasimani hwn tong tongkha ma bokhorok mihim tongkha pura haikheno thik thana manang phaikha room bisingo haphaikheno. Satungo tongma se mwkhra tongsa muchung manwi mwkhwi chana muchung thangsio. Diboro aini phaini rokomani hwnkhe mwktwi lai thangkha, tak se bujao, hwnkhe bujamani mai khumui thangwi tongkha, hwnkhe Maggie chana phuru. Iko. Miya khe omoni no, tamo singkha mo tei kaisa yellow colour hai chai diba, hwnkhe mo hwnkhe red colour ni. Hwnkhe mo thokjak, omo thokjak, hwnkhe mo chawi se thokjak tisa pai phio do, hwnkhe a yellow colour ni hwnkhe miya nugwi paikha ta hwnkhe chai naigwna hinwi, hwnkhe ang khe thogo thokma tongkhe mane mo hwnkhe spicy ta hwnkhe ang hamjago ta spicy hamjago ma to songwi chagana hwnkhe. Khaibaikha chalaigana tabuk. Himo bai chadi to, om bai. Chopstick bai chadi. Om bai de. Tiri chamus. Om bai chana ba. Naigana. Chaida man. Om bai chai phunukma khe rang 10 taka mannai. E nai ta. Manu. Iko sa kisa sayo. Lagi itu nang siapa nih? Eh, siapa ya? Lem. Ih. Swrwng po bo chopstick bai chanani. Le. Mo yak rwbai ses wng thang. Oh, wng ja. Khaidi, khaidi, practice khaidi. Practice make perfect ma khainda. Bechara. Hai, kwbang, kwbang. Ni kwbangma, kwbangma. Ngaka uji sanai. Biko. Kharsusu. Nwng kom chana ba? Ang kom khe chemya. Chari hi. 10 taka maliya. Tamni thajing chai pai jagino. Nwng to bono nwng give up khai kable. Kun give up ya. Nang to chamus kaisa ko kaisa. Maliya. Bo challenge tiliya bo te rang 10 taka maliya bo give up khai ka. Turi ingko. Titla hwnwi tubo. Iko, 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 tutu khe. Bono no kubung nai. Iko tei khaba khani khijigan tabo. Ang kiji khable ta khayang. Iko. Kunala. Si si tu bono ang le wachung tu nam. Iko ses. Tota sori hamya klai tongo cha nila. Mai mui songmani, songmaya do, mse twi paijak, twi paijak wngwi, wngko, kunu mote je twi tongma bai se mairok songkha, muirok songbaikha, hwnkhe filter bottle twi kwrwikha, kisa tongkha, hwnkhe amaino muirok bo songkha, hwnkhe ba bottle kaisa kunu mote supungwi naikha, ta hwnkhe saka thangwi se twi naharima phaisinai. Manwirok twijak, iko bottle bo bego dajak, iko pura supungwi ma tubai tabuk twi kwrwi. Phungni simi twi kwrwi, twi kwrwi wngmani, hwnkhe nok phangbo tini khe nogo kwrwi bwla, kabari thangjak wngna, hwnkhe aboni bagwi twi kwrwi, twi sarungnai kwrwi wngkhe twi pura paijak. Khe tabuk saka thangwi se twi nahar hai laigena. Iko nahari, bottle bangmani omo pura twi supungwi ma twlangano. Saka se, oro se twi okhe ma twlang sinai. Tanki charta bwla, ayang side kaisa, ayang side kaisa, hwnkhe chini yang side ni khe twi paijak ta. Hwnkhe tamo bo twi painai tongkho. Hare Krishna. Moya moti khe ta pai khai ko. Yang kha tu hayu kwbangma twi tlang thana hinwi se. Twi se kwrwi kha. Mo koita jon sopaino. A nogo tongnai cherai rok bo kun phano twi tong kwrwi bo sarok bai ya kwchang khe ba. Twi kwrwi bwswk mar wng tong ang sai sai omtwi hai feeling tongo do. Ongko ayang para rogo hasuk rogo bising bising rogo hwnkha khe twi kwrwi khe jephru twi phaio aphuru se borok twi rok narwgwi ongko ye tongya diba mane brung brung khaiye je manwi tongmani chikon hoite kotor hoite borok abono pura twi subui narwgya diba. Ang bo tak amtwi amno wansugwi nang twi kwrwi hima ba bwswk ati khe man narwk ang ni komti hai bwswk tong hani pura twi ye koi twi kwrwi wngwi ta khe sakani phanse twi painai tong kwrwi kha. Tamani ang duita side no twi paikha ta. Twi khe twi kwrwi ma tongmani twi khe bwle. Oro jeng mani phano setlang siwano o jaga. Nahar. Bo kaisa ma khe mani kudu khali kudu. Age thela phano dawo na. Je tai sa. Yang bo, busuk dorong khamai no. Wngko, mo bottle kaisa no supungwi mandrop wngo. Wngko, omorok phano pa phain tei supungna mano male tei kwlai liya. Ikon hala o balti chikon kun mate kaisa pungkha do, oro kotor rok phano tei kungsi mano male. Amtwi se obostha wngjak.